Mae'r sefyllfa yn Dwyrain Canol yn parhau'n achrydus ofnadwy. Mae 26,000 o Balestiniad wedi cael eu lladd ers dechrau'r rhyfel, gyda 10,000 ohonyn nhw'n blant. Mae 85% o boblogaeth Palestiniad yn Gaza wedi cael ei disodli yn fewnol. A mae'r ICJ newydd ddyfarnu bod posib iawn bod yr hyn sy'n digwydd yn Gaza erbyn hyn yn hil-laddiad. A dyn ni'n gwybod wrth i'r rhyfel fynd i flaen ac i'r erchyllderau barhau, mae'n dod yn fwy anodd i ddod hyd i setliad heddwch hir dymor sefydlog wneith bara rhoi hawliau i'r ddwy genedl. So dyna pam mae angen cadwydiad ar frys gyntaf a phosib. Wel, da ni wedi gweld Cymru, wel, y Senedd fel petai, yn esblygu i fod yn llwyfan i Gymru drafod materion rhyngwladol. Bu condemniad unfrydol yn y Senedd o ymosodiad Rwsia ar Ukraine. Ond am ryw reswm mae Llywodraeth Cymru wedi penderfynu bod dim dyletswydd ar nhw sydd wedi sylwad ar rhyfel yn Gaza na galw am gadwyddiad. So mae Ond wrth i ni weld yr ychyllder yma'n parhau, mae gan Cymru ddyletswydd i ymuno ar galwad rhwngwladol am gadwydiad, fel mae gymaint o wledydd eraill wedi gwneud yn barod. Dyna di'r rhaglu. Swn i'n licio gwybod a dweud y gwir. Ie, mae'n anodd iawn deall pam. Ond dyna beth 'dan ni'n galw am. Mae'r Senedd, wel, mae Llywodraeth Cymru wedi galw am yy, i ddiweddu i ymosodiad a Rwsia ar Ukraine, ond heb wneud yr un fath efo Israel. Mae'n benbleth ofnadwy. Byddwn ni ddim be 'di'r rhesymeg tu ôl hynny. Wel, ma' ma' 'di cael ei ddangos droeon Cymru hanes y byd bod galwad o'r lawr gwlad, ralïa gorymdeithio yn cael y mater ar yr agenda. So ma' tynnu sylw at bethau, mae dangos bod 'na alwad gan miloedd, os nad canoedd o filoedd o bobl sydd o blaid rhywbeth ac yn gorfodi gwledydd yn ymatab. So ie, os waeth ni symud yr drafodaeth ffwrdd o gas yn union. So ma' 'na ddigon o faterion fyddwn ni fel Atal fel Cymru yn mynd i ymateb i ac ymdrin efo. Un arall oedd y sylwadau hurts gan y cadfridog Patrick Sanders oedd enw o fis dwytha ynglyn â conscription, yn deud fod, dach chi'n gwybod, bosib iawn fydd Brydain yn wynebu conscription o fuan fel petai ni, mewn rhyfel efo Rwsia'n barod. A wedyn pwrpas Atal Rhyfel yn y bôn ydy darparu llais amgen, llais o blaid heddwch ac yn erbyn rhyfel.